Hemopoietik kök hücre nakli çok çetrefilli ve zor bir süreçtir. Burada tecrübeli doktorların ve merkezlerin bu işi yapması gerekiyor. Tabii ki bunun içinde altyapısı tam olan donanımlı merkezlerin burada devrede olması gerekiyor. Şimdi kök hücre naklinde şöyle bir örnek verebiliriz. Bu tarlaya tohum atmaya benzer. Tohumu tarlaya atıyorsunuz ve artık onun filiz vermesini bekliyorsunuz. Filiz çıktıktan sonra onun bir bitkiye dönüşmesini ve bu bitkinin de meyve vermesini bekliyorsunuz. Bu son verdiği meyvelerde bizim kan hücrelerimiz oluyor. Yani ak yuvarlarımız, al yuvarlarımız ve kan pulcuklarımız oluyor. Evet, bunlar yükseldikten sonra artık başarılı olmuş oluyoruz. Tabii ki bir takım yan etkiler, komplikasyonlar da olabiliyor. Vermiş olduğumuz hazırlık rejimi sonrası hastalıklı hücreleri, kanserli ve lösemik hücreleri yok ediyoruz. Ama tabii ki bu ilaçlar aynı zamanda sağlıklı hücrelerimize de zarar veriyor. Ne yapıyorlar? Özellikle mukozal hücrelerimizde onları öldürüyorlar, harap ediyorlar. Bu mukoza hücreleri biliyoruz ki ağızdan başlıyor. Tüm sindirim sistemimizi oluşturuyor bunlar. Yine genital bölgede ve birçok bölgede de yine mukozal hücrelerimiz var. Ağız yaraları oluyor, aflar çıkıyor, bağırsaklarda da bu bozuklukları görebiliyoruz ve ishal olabiliyor, karaciğere zarar verebiliyor, sarılık olabiliyor, karaciğer enzimlerimiz yükselebiliyor. Bir takım deride bozukluklar olabiliyor. Evet, genel olarak bunların yakinen takip edilmesi gerekiyor. Evet, şimdi birkaç çeşit kök hücre kaynağımız var. Eğer başarılı bir kemik iliği nakli yapıyorsak bu tamamen hayat kurtarıcı bir işlem olarak karşımıza çıkıyor. Ama tabii ki komplikasyonların olması mümkün. Çünkü tedavi etmeye çalıştığımız hastalıklar nezle, grip ya da basit bir zatürre değil. Bunlar gerçekten tüm kemik iliğini değiştirmeye çalıştığımız ve lösemik veya kanser hücrelerini yok etmeye çalıştığımız hastalık grupları oluyor genellikle. 3 çeşit kemik iliği kaynağımız var. Bunlardan bir tanesi kemik iliğidir. Biz sağlıklı vericileri ameliyathane şartlarında narkoz altında yüzüstü yatırarak kalça kemiklerinden ki spina iliaca posterior dediğimiz bölgeden enjektörlerle kemik iliği kemik iliğine girerek onların bu hücrelerini kan enjeksiyonla çeker gibi onları çekiyoruz ve kan torbalarına bunları dolduruyoruz bu hücreleri. Hastalığın kilosuna göre bir ürün topluyoruz. Bu nedir aşağı yukarı? Hasta 10 kiloysa kilogram başına 20 mililitre kemik iliği topluyoruz. Bu aşağı yukarı ne ediyor? Aşağı yukarı 200 mililitre kadar kemik iliği hücrelerini topluyoruz torbaya. Daha sonra bunları damar yoluyla hastaya veriyoruz. İkinci kemik kök hücre ürünü ise periferik kandan topladığımız kök hücreler. Eskiden aşağı yukarı 20-30 sene evvel kemik iliği kök hücrelerin kan damarlarında dolaştığı bilinmiyordu. Bu daha sonra ortaya çıktı. Bu çok önemli. Çünkü neden? Bu kök hücreleri aynı zamanda vücutta harap olan dokulara gidiyorlar ve ne yapıyorlar? Burada bozulmuş olan hücrelerin bölgesine gidiyorlar ve ne yapıyorlar? O hücrelere dönüşüyorlar ve oradaki dokuları tamir ediyorlar. Bu nedenle kanımızda bu kök hücrelerin dolaşması çok önemli. Evet, bu gösterilip ispatlandıktan sonra sağlıklı donörlerden artık kök hücreleri toplanmaya başlandı. Evet, önce donörlere büyüme faktörleri veriyoruz ve kemik iliğinden
bu hemopoietik kök hücrelerin damara çıkmasını sağlıyoruz. Bunlar aşağı yukarı 5 günlük bir tedaviden sonra aşağı yukarı 25-30 kat kadar kanda artmış oluyorlar. Daha sonra bu kök hücreleri aferez cihazları yardımıyla topluyoruz. Ve ondan sonra bu hücreleri kemik iliği naklinde kullanıyoruz. Üçüncü bir kemik iliği üründe var ki bu da göbek kordonundan elde ettiğimiz kök hücreler. Bunun için hamile bir kadının doğum yapmasını bekliyoruz. Bebek doğduktan sonra daha henüz plasenta çıkmadan evvel kordon kanının damarlarına giriyoruz enjektör yoluyla ve buradaki kanları topluyoruz yine bir kan torbasına. Ve bu aşağı yukarı 80-100 mililitre kadar bir ürün oluşturuyor. Göbek kordonunda kök hücre sayısı oranı biraz daha yüksek oluyor. Bu yüzden daha düşük bir mililitreyle biz yine başarılı olabiliyoruz. Ama tek bir göbek kordonu kanı ancak maksimal 15 kiloluk bir çocuğa yeterli olabiliyor. Bu nedenle de 2 torba göbek kordonu kanı kullandığımızda oluyor. Şimdi kemik iliği nakli zor bir süreç dedik. Çünkü neden? Tamamen kök hücresini sıfırlıyoruz ve kandaki akyuvar, alyuvar ve de pıhtılaşmadan sorumlu kan pulcukların sıfırlandığını düşünmemiz gerekiyor. Bu durumda hasta tamamen dış etkilere açık oluyor. Bakterilere, virüslere ve mantar gibi bir takım enfeksiyonlara açık hale geliyor. Ve tabii hastamız bu enfeksiyonlara yakalanabiliyor. Yüksek ateşle karşılaşabiliyoruz. Ve bunları, bu hastaları çok steril, HEPA filtreli odalarda kullanmak zorundayız, yatırmak zorundayız. Ve kan hücreleri ortaya çıkana kadar ki bu aşağı yukarı 3 haftalık bir süreçtir. Burada onlara çok iyi bir şekilde bakmak zorundayız. Bunun için de antibiyotikler, antiviral ilaçlar veyahut mantarlara karşı yoğun tedaviler vermemiz gerekebiliyor. Yine bu hastaların beslenmeleri de çok önemli ve özellikli olması gerekebiliyor. Ne yiyeceklerse her şeyin pişirilmesi ve steril edilmesi gerekiyor. Bu hastalar iyice her gün yıkanması, işte ağız bakımlarının, kulak bakımlarının genital bölgelerinde çok iyi bakıma tabi tutulması gerekiyor. Burada hem doktor hem de hemşirelik hizmetlerinin çok itinayla yapılması gerekiyor. Ama sonuç tabii ki çok iyi oluyor. Eğer kan hücrelerimizde çıkarsa o zaman burada tedaviyi başarmış oluyoruz ve kemik iliği nakli gerçekten hayat kurtarıcı bir işlem olarak karşımıza çıkıyor.